baqinisile abadala banyanisile abadala mabethi 2022 matriculation results sizothi congratulations ube ngenzenge well yasithi nenze into eyenziwa nathi so sizothi congratulations asike sanibonani edumelangi emolweni masike ndicela ukuthi qaba 3 lehlamahlongwana nje ndithi mna me as I am, I'm not here to change the world, even to teach the world, but I'm here to tell the world. So mawuxelela ilizwe awuxeleli kuba uxelela kodwa uxelela kuba yakufanelekile okanye kunyanzelekile lento isuka kuwe ngaphakathi. So uthi ukuthi ilizwe awuxeleli okanye uxelela akuyi ngokwe age restriction. Yama ufuneka uxelelwe, funeka unyamezele okanye wamkelwe uxelelwe noba uxelele umuntu ongakanani kunawe kodwa kufuneka uxelele. So lo ntetha iye ivikele ekutheni isalakutyelwa sithi sibona ngomophu. So isalakutyelwa sibona ngomophu uthi ukuthi into oyixelelwayo uboyithathela ingqalelo yakuba isalakutyelwa sibona ngomophu. So wonke ubani okanye yonke into oyixelelwayo ukuthi uboyithathela ingqalelo kuba isalakutyelwa sibona ngomophu. Yawuthi akwaba kube sekumoshakele yakube sekunjalo kanti awuzange umamele isalakutyelwa sibona ngomophu. God bless you.